Büün masaj diil uzurluk, o taa çok saalık için düşünmäk kolaylıı. Çoyu insannar uzmannara arka acılarınnan, yorgunnuklan hem streslän danışêrlar. Masajist Olga Trandafilova belli eder, ani insan bitki vakıt taa sık uzmannara başladı danışmaa. У людей, у которых сидячая работа или сидячий образ жизни. Uumaklar belli ki yardım ederlär insannara, halis kim oturukça işleer. Onnarda kan çalışması yavaşêr, ne kimi çıkışlara getirer. Получается массаж для улучшения кровообращения, лимфообращения. Nicä söleer uzman, yaşayannar uumaya profilaktika için taa çok gelerlär. Deyecez, eer uşakta skolioz birinci, ikinci uurda belli edildiysä, uumaklar sırasıca yapılêrlar, olêr ani yıllarlan sürter. Yardım eder mi uumak proţeduraları streslän güreşmää hem yorgunnuu almaa, yaşayannar kendi bakışlarını açıklêêrlar. Hiçbir kerä düşünmedim bunun için. Var başka işlär, masaj yaptırmêêrım. В последнее время у меня двое детей, поэтому на массаж особо нет времени ходить. Вообще. İki uşaam var, bunun için bitki zaman yok vakıdım masaja gitmää. Burada insan çok işleer, bunun için masaj yaşamayı illineder. В Гагаузии особенно очень много физической работы, поэтому массаж, он тонизирует и облегчает, в принципе, жизнь, потому что у нас зажатости не только от работы, но и ещё и от стресса тоже. Поэтому я считаю, что массаж нужен. У меня есть кто делает массаж, потому что мне вот необходим. Bän evdä yaptırêrım hem söleyecäm, ani var faydası. Делает человек дома. Я думаю, что это Düşünerim, ani masajdan fayda yok, yaptırmêêrım. Dünnä, neredä yaşamak durmamayınca ilerleer, önemli bulmaa vakıt kendi saalıına saip çıkmaa. Svetlana Dimitroglu, Silviya Guşçenko, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.